Ne, nemoj mi prići. Hoću iz daleka da volim i želim tvoja oka dva, jer sreća je lepa samo dok se čeka, dok od sebe samo nagoveštaj da. Ne, nemoj mi prići. Ima više draži ova slatka strepnja, čekanje i strah. Sve je mnogo lepše donde dok se traži, o čemu se samo tek po slutnji zna. Ne, nemoj mi prići, našto to i čemu? Iz daleka samo sve ko zvezda sja, iz daleka samo divimo se svemu. Ne, nek mi ne priđu oka tvoja dva.